Hai guys, welcome back to my channel. Ketemu lagi dengan aku Mada. Jadi hari ini aku bakalan bikin squishy collection. Oke, sebelum kita mulai jangan lupa subscribe and like ya. Oke, so ya, let's get started. Ini squishy pertama aku ya. Kita squish. Ini squishy peach. Oke, next squishy kedua. Ini squishy aku ini tuh kayak squishy homemade gitu. Squishy bikinan. Next, ini aku kurang tahu sih squishy apa, cuma karena kan nggak terlalu cute, dan ini aku bikinnya fail banget karena kayak ada ininya jadi nggak terlalu seru. Oke, next, ini dia squishy pandaban. Ini squishy pandaban. Oh sorry, nggak terlalu cantik guys. Next, ini juga squishy homemade. Ngeliat mukanya ini tuh kayak kasihan banget, dia tuh kayak dilupain gitu guys, jadi aku kasihan. Next, ini tuh squishy makaron tapi nggak terlalu mirip sama makaron. Ini tuh sebenarnya bikin nanti cuman kayak sebar gitu jadi jelek. Next, ini yang terakhir ya guys, ini squishy apa namanya, ice cream. Nggak terlalu slow sih guys. Guys, don't forget to like, comment, share, and subscribe. Bye. Sorry guys, kamera jatuh. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. Bye.